Nang kebanyakan kan kada kaya itu. Mun melihat laki pina muha masam naik ke rumah, napa? Muha pina kaya itu. Jauh lalu handak tatawa naik ke rumah, masam muha. Ada orang tuh paham mun muha laki tuh uyuh, berarti di luar inya bermasalah. Kan kaya itu. Inya bulik ke rumah ingin menenangkan diri, harusnya kaya itu. Jadi bini, oh, lakiku ni bermasalah berarti di luar nih. Aja dulu, ranayakan ha dulu. Ulahakan inya teh. Kan kaya itu. Apa kesukaan laki? Oh, laki ini artinya kesukaannya macam-macam. Tawari. Pian handak minum napa? Anu handak tihah, kupiah, susu isah. Handak mana? Handak tihah, kupiah, susu isah. Aku janya laki susu isah aja. Tawari ya. Nah, laki katuju teh hangat, sudah ulahakan teh hangat. Duduk di higa sambil dipusuti, nah, pusuti. Nya laki tu damai karena tulang rusuk inya ada di higa. Damai inya. Pusuti bangaman. Malihat muha laki tu pina baubah, sudah ceria, hanyar surung pertanyaan. Kaya apa pian tadi di jalan? Napa nang terjadi lawan pian? Kaitu urang jadi bini. Han, pertanyaan ulun, pian kaitulah lawan laki? Kan mangaku ai sidin kada, jar sidin. Puasa kada boleh berdusta. Kada, jar sidin. Nang kabanyakan kita tuh napa, bila melihat laki pina bermasalah, malah nya bini menambahi masalah pulang. Napa, jar nya bini, naik ka rumah muha pina masam nih, jar. Ini pasti kada baulihan bacari ini, jar. Iih, jar nya laki, Allah Ta'ala kada mentakdirkan hari ini barajaki. Han, ya am to, jar. Bisi laki bubungulan pang, jar. Laki sambati bubungulan. Kasian laki disambati bungul. Mantipuk bungul ka muha laki. Aku, jar nya laki, handaknya yang ai artinya membawa duit banyak ke rumah. Cuma Allah mentakdirkan kadada, ya apa? Laki ini berjualan es, Bu ai. Jualan es, harinya hujan. Ya Allah, jiak, jiak hujan. Ada kisah daras hujannya. Siapa nang batukar es hari hujan? Kadada. Maka bini pamamaian banar. Jar bini artinya kada bulih naik ka rumah bila kadada membawa duit 300 ribu. Sedangkan laki es payuannya tiga. 5 ribu suting, 15 ribu ai. Jadinya laki jauhnya lagi angkanya. Nah, itu binian nang kada baik nang kaya itu. Makanya bibinian nang baik itu bibinian nang bisa mengerti lawan keadaan laki. Itu binian nang baik. Kaya Khadijah tuh, ngerti banar sidin. Jangan jua pahamnya tuh baputing, jangan. Mau ai guru ai kami paham, mun gininya banyak. Ini aja lah patokannya hidup dah. Kada mau bila seorang jadi bini harus paham lawan laki kaitu. Dah kawa guru ai jar. Laki gin kada paham wan aku. Nah, tu luputnya binian salahah tu kaitu pang. Mun orang solehah pasti paham lawan laki. Jangan jadi bini memaksakan kehendak saurang. Jangan. Jangan. Laki itu belum tentu barajaki nang kaya laki urang. Apalagi sawat laki saurang dibandingkan dengan laki orang lain, hancur hati laki. Hancur, hancur lebur. Ada kisah ai, gamuk. Hancur lebur tu gamuk. Hancur lebur, gamuk berkeping-keping. Sakit hati laki. Laki dibandingkan lawan urang. Bah jar, aku kada pang lah jar mun pina mamuji banar. Tuh, mun tetangga sebelah tuh abahnya si Ano tuh. Jauh lalu lawan pian ngene. Tuh urang sebelah tuh bisa cari duit saurang, ngapa tapalaki nang kaka ini. Itu pian sawat bini baucap nang kaya itu, itu harga diri laki tuh seakan-akan dilincai oleh bini. Katulahan binian nang kaya itu. Nah, ada kada binian kaya itu? Banyak. Adanya ada lagi pang, banyak. Laki dibanding-bandingkan. Jadi, jangan dibandingakan. Coba jua tanding kaya apa rasanya mun pian dibandingkan dengan wanita lain. Sakit hati kada? Sakit hati itu pang. Aku, janya laki mapandir wan bini, kada pang manyambati ikam, janya laki. Mun bini si anu tu jar kada kisah ai jar. Iih, nang ininya ini, nang kaininya kaini, hapuk tu pang jar. Ayo, kayapa parasaan sorang jua? Nah, kaya itu tuh, kayapa laki tu dilincai harga dirinya mun bini kada paham. Jadi balajar, Bu ai, jadi binian nang paham, balajar. Balajar bagamat, apalagi saban bulan maamalkan manakib Siti Khadijah. Jangan wani wan laki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah, sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa man ittaba'a hudah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib wa syaraif serta para alim, para asatiz, wabil khusus sahibul majlis yang menjadi wasilah berkumpulnya kita, serta yang ulun hormati tutuha-tutuha masyarakat, hadirin hadirat sekalian, mudah-mudahan semuanya yang hadir di sini dapat pandangan rahmat dari Allah. Semua dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Semua doa-doa dan hajat kita dipercepat kabulnya oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah, pagi hari ini kita berkumpul untuk mengenang, untuk mengingat akan sosok wanita hebat, sosok wanita salihah yang tidak hanya dipuji oleh baginda Nabi, bahkan beliau mendapatkan salam khusus dari Ilahi Rabbi, yakni Sayyidah Khadijah binti Khuwailid Al-Kubra radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha. Sayyidah Khadijah Al-Kubra, kita tahu sabarataan bahwa beliau ini ditakdirkan oleh Allah jadi bini pertama baginda Nabi. Walaupun umur terpaut jauh dengan beliau. Saat dinikahi oleh baginda Nabi, umur Sayyidah Khadijah sudah 40, sedangkan Nabi kita berumur 25. 15 tahun bedanya. Dan Sayyidah Khadijah, ketika beliau dikawini oleh baginda Nabi, di situlah sempurna Allah mentakdirkan kepada beliau akan kebahagiaan dunia dan akhirat. Ketika Allah mentakdirkan beliau kawin dengan Nabi, itu pertanda Allah ingin Khadijah itu dapat bahagia dunia akhirat. Kalau dilihat dari segi dunia, Khadijah itu sudah menang. Rupa bungas, duit banyak bisi. Bahkan ujar dalam sejarah disebut 2/3 kakayaan di Mekah itu ampun sidin. Jadi nang sugih-sugih di Makkah itu kada kawa ngalahkan kasugihan Siti Khadijah. Rupa bungas, duit banyak, katurunan orang mulia pulang, katurunan orang hebat, orang mulia. Imbah itu sidin kada suah uumpatan urang pulang. Urang manyambah patung, urang lali kalakuan, mauk, kada baik kalakuan. Siti Khadijah kada pernah uumpatan. Jadi kalau dilihat dari segi dunia, komplit sudah sidin. Apalagi kurangnya, kadada lagi. Balaki sudah pernah jua sidin. Dua kali sidin pernah balaki sebelum balaki lawan Rasulullah. Tapi Allah ingin memberi kelengkapan yang sempurna kepada Siti Khadijah. Maka beliau ditakdirkan kenal dengan Nabi Muhammad. Kenalnya itu, beliau sudah mengagumi mulai sejak dulu bagaimana sosok Nabi Muhammad. Jadi Khadijah itu gawian sidin dasar maminandui siapa itu Nabi Muhammad. Kada sekedar artinya mendengar kisah Nabi Muhammad, urang madahkan Muhammad tu jar urangnya jujur, akhlaknya baik. Kada hanya sekedar itu. Khadijah tu mancarii ciri kalau kopina ini urangnya nang pacang jadi laki saurang. Kanapa Khadijah tu maka kaitu? Sidin sudah dapat isyarat. Jadi pernah disebutkan di dalam sebahagian riwayat, Khadijah itu pernah bamimpi malihat matahari turun di Makkah. Lalu matahari itu masuk ka rumah sidin. Mimpi itu ditakwilkan oleh kula sidin jua, namanya Waraqah bin Naufal. Ujar Waraqah bin Naufal, "Kaina Khadijah ai, di Makkah ni ada nabi akhir zaman. Matahari turun di Makkah, itu artinya nabi akhir zaman lahirnya di Makkah. Matahari itu masuk ka rumah ikam, kaina inya jadi laki ikam." Itu sudah tahu habarnya. Makanya Khadijah tu imbah ampih, artinya laki nang tadahulu kadada lagi, sidin anu ditinggal oleh lakinya nang tadahulu, sidin kemudian mancarii pacang laki berikutnya. Tapi ini sudah ada isyarat, cirinya nang kaini, cirinya nang kaini, cirinya nang kaini. Makanya Khadijah tu memperhatiakan banar. Pas jalurnya ada, Nabi Muhammad ka wadah Siti Khadijah maambil barang dagangan, handak mambawa badagang nih. Khadijah ni mautus Maisarah. Maisarah ni lakian lah, jangan binian. Amun di Banjar Maisarah tu binian pang. Acil Imai. Acil Imai. Atau Acil Sarah. Nah. Ini di Arab Maisarah ni lakian. Maisarah ni orangnya pintar, pandai menyelidiki, dan pandai menyimpulkan sesuatu. "Ikam Maisarah ai iringi Muhammad." "Siap," jar Maisarah. Diiringi sepanjang perjalanan itu diitihi oleh Maisarah. Macam-macam tanda itu diingat dan dilaporkan lawan Khadijah. Pas sudah bulikan bedagang dari negeri Syam, Maisarah itu langsung melaporkan laporan beliau. "Selama di jalan, wahai Sayyidah Khadijah, kami kada pernah kapanasan. Selalu dinaungi oleh awan. Onta pulang kawa diparintah. Bila jar Muhammad balaju, balaju inya. Bila jar Muhammad bagamat, bagamat inya. Maasi unta diparintah. Perjalanan lakas kami sampai, kada marasa uyuh. Imbah itu pulang badagang, bacawis urang batutukar." Ngarti lah bacawis? Saya bajurut, basambur urang batutukar. Nyaman banar jar, anu jar inya, inya menjual barang ni nyaman banar jar. Oh, jar Khadijah, iya sudah nih. Kada salah lagi, karena nabi akhir zaman tu tandanya kada mau kapanasan, awan tu selalu menaungi. Nabi akhir zaman tu di antara tandanya binatang-binatang maasi lawan sidin. Bahkan, apa namanya, termasuk daripada tanda jua, si pendeta dahulu sudah mamadahakan siapa artinya nang baduduk di bawah sebuah pohon, pohonnya tu ada di situ, maka orang tersebut berarti jadi nabi. Ma nazala tahta hadhihi syajarati illa nabiyyun aw rasul. Siapa artinya nang kadada nang ditakdirkan duduk di bawah pohon itu kecuali orang tu jadi nabi. Itu sudah dilihat oleh pendeta. Itu dilaporkan oleh Maisarah barataan lawan Khadijah. Ujar Khadijah, iya sudah nih. Kada salah lagi. Iya ngini orangnya. Nang diisyaratkan pacang jadi lakiku. Nah, itu Khadijah. Jadi ujar Khadijah, mun kaini urangnya iya sudah, Bapandir ai lawan Napisah. Napisah binti Umayyah. Ini binian lah. Napisah tulak. Anu, Napisah dipanggil. Napisah, jar Khadijah, datangi pang Muhammad, takuni handak lah inya kawin. Takuni. Takuni. Kada Khadijah kada pang nang bapandir, urang. Tapi nang manyuruh Khadijah. Kaya kita badatang jua tah. Kada kita pang nang badatang, urang juru bicaranya. Datang Napisah. Muhammad, jar Napisah, ikam kada handak kawin kah? Bah, jar Nabi, aku handak kawin. Cuman gasannya balum ada. Mun anu pang, jar Napisah, mun ada urang handak, urang tu bungas, baduit, akhlaknya baik banar, kada pernah umpatan urang tradisi jahiliyah tu, kada pernah. Siapa, ujar Nabi. Siapa? Aku handak tahu urangnya dulu siapa. Khadijah, jar Napisah. Oh, Khadijah kah? Oh, mun Khadijah tu, jar Nabi, dasar banaran pang. Urangnya bungas, artinya baduit, solehah, akhlak baik, iih pang, dasar banaran pang. Anu ai, jar Nabi, mun kaitu aku bapadah ai dulu wan mamarina, wan paman nih, artinya mun Khadijah handak, aku bapadah dulu, baakuran wan kaluarga kaya apa am. Ayu ha, jar Napisah. Masuk dah pandirnya ta. Nah, mun dilihat di sini biniannya pang badahulu bapadah. Jadi tidak satu aib, tidak satu kehinaan mun biniannya bapadah handak wan lakiannya. Kada papa, kada papa. Apalagi lalakian itu urang baik. Nang kaya Nabi Muhammad tu kan urang baik. Khadijahnya nang bapadah. Nah, kaya itu jua kita tu lah, mun baisi anak bibinian, bujang sudah, kada salahnya kita manawarkan lawan urang soleh. Nah, Ustadz Iqbal, artinya anu, ikam handak lah babini, artinya nih. Ujar Iqbal, handak-handak ai babini. Cuman misal nih, misal handak-handak ai artinya babini nih, cuma gasannya kadada, kaya itu nah. Oh, gasan nangapa pulang kadada? Macam-macam ai jar. Mun ada pang urang handak kaya apa? Oh, siapa aja Iqbal. Nah, itu. Yang modelnya tuh kan kaya itu. Siapa aja. Anu, inya badiam di anu, anu, sakolah di anu, umurnya sudah saanu, sadang pang artinya sudah bunga melati itu untuk dipanen. Oi, ujar Iqbal malihat am urangnya. Ma ikam kada usah gin malihat, rancak aja ikam tatamu, jar. Cuman coba ikam ingatakan, ingat lah bahari, jar, nang tagipak ikam di atas jumbatan situ, jar. Oh, itu kah, jar. Anak Pak Haji si anu tu kah, jar. Nah, kaya itu lah modelnya tuh. Kada salah. Kada salah mun artinya biniannya badahulu diparakakan ka lakiannya. Kada salahnya tuh. Nang tasalah tu, Cil ai, mamilih minantu luput. Hah? Mamilih minantu luput. Kanapa maka luput? Saking artinya, aku kada penting jar nang lakiannya tu baik kah kada, nang penting baduit. Nah, itu luput nintu. Baduit mun kalakuan kada baik, napa? Duit sing banyakan, tapi kalakuan kada baik, saban malam bawa lahung ka rumah. Ayo, kawinakan lah anak lawan nang intu. Nah, jadi bini diulahnya napa nang kaya itu. Banyak baduit, tapi gawian manyabu saban malam. Banyak baduit, tapi gawian napa ngarannya, main judi saban malam. Ujung-ujungnya bangkrut jua. Itu jadi jangan sampai kita jadi kuitan itu berpatokan duit, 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 duit. Duit aja tarus patokannya lah. Jangan, jangan, karena bahagia itu letaknya semuanya tidak di duit. Tidak semua bahagia letaknya di duit. Walaupun sebahagian kebahagiaan ada di duit, tapi tidak semua. Buktinya, berapa banyak orang sugih nang pikirannya masih mauk. Berapa banyak sidin itu baisi duit, tapi perasaan tidak pernah tenang. Nah, maka dari itu nang kita cariakan anak kita tuh kaya apa caranya inya dapat tenang, nyaman, damai. Walau paribahasa hidup sederhana tapi bahagia. Nah, itu iyanya tak bahagia tuh nah iyanya. Biar sederhana tapi bahagia, nyaman dilihat. Biar banyak baduit tapi kada bahagia, nyaman lah. Ada lagi guru aja orang banyak baduit kada bahagia. Banyaknya ha. Ada kada? Ada bener. Lakinya beduit, sugih. Mun masalah duit, kada pernah kesulitan duit orang tak. Maksudnya kada kekurangan duit kaya itu nah. Kada pernah kekurangan duit, tapi kada bahagia. Kanapa yo? Mungkin karena rumah tangganya jauh dari agama. Bisa jadi nya laki kada basumbahyangan, nya bini kada basumbahyangan, bahkan Ramadan kada bapuasaan. Jadi di rumah tuh satumat handak batimpas, tumat handak bakalahi gawian. Panasan banar, duit banyak. Bahagia lah kaya itu? Kada. Kada. Berapa banyak buai orang sugih itu mencita-cita, nyamannya lah jar kaya sidin tuh jar. Rumah halus di tangah pahumaan, bangun guring melihat pahumaan, duduk-duduk menyantai, nyamannya aja orang sugih. Ujar nang di pahumaan tuh pulang, nyamannya lih jar kaya sidin nang sugih itu jar. Rumah ja bapagar, mobil mewahan. Napa lih hidup maka kaya itu lih. Jadi dimapa yo, Bu, supaya hidup bahagia nih? Jangan maningadah urang, syukuri apa nang ada, nang kadada jangan dicarii. Entu aja sudah, nikmati kehidupan pian. Ulun jadi ulun, pian jadi pian. Kada usah artinya pian menyelidiki kehidupan ulun, kada usah. Atau ulun menyelidiki kehidupan pian, kada usah jua. Bahapa pang? Lihatakan situ ma jar, nyamannya aja misalnya kaya Guru Yanur tuh jar, bulak-balik ke Makkah itu ini. Misal lah, kada papa ai aku bulak-balik Makkah, uyuh ai awak. Tapi sayangnya mun kada tulak urang membawa. Jurang guru jar, hakun aja pian tulak ke Makkah. Yuha aja kok. Bapa aku menolak ya lah. Urang manawari maka Ramadan pulang, artinya rugi banar pang mun kada tulakan, karena jar Rasulullah umroh di Ramadan itu taqdi hajjatan ma'i. Umroh di Ramadan itu menyamai bahaji lawan aku pahalanya. Makanya bila Ramadan tuh biasanya bayarannya larang, karena pahalanya umroh di Ramadan sama bahaji wan Nabi Muhammad. Mun bulan lain kada, bulan lain biasa pahalanya. Ramadan itu sama bahaji lawan Nabi. Nah, itu. Napa mahulut aku? Biasa, biasa. Kenapa dasar pandirku kaya itu napa? Kada kau buang-buang pang. Ya, anu, kami ini sakampung wan Upin Ipin. Ya Allah, betul, betul, betul. Bila basila nih bisa sampai jam 1. Bamasak kada jua ya lo kok. Bulik dada jua nang dimakan apa? Handak mangiming-iming laki kada kawa jua. Jadi baik baranaian sini. Nah, jadi Khadijah tadi lalu artinya sudah disampaiakan kahandak sidin. Nabi pun bapadah wan mamarina sidin, "Paman, ada urang handak wan ulun." "Siapa?" jar sidin. "Khadijah." "Ah," jar Abu Talib, "mun Khadijah urangnya, lakasi ha. Apalagi balalambat." Wah, akhirnya bajadian. Bajadian. Barapa jujuran Nabi manjujur Siti Khadijah? Ni versinya macam-macam lah. Ada nang manulis 400 dirham, ada jua nang manulis 400 dinar, ada jua nang Nabi memberikan sekian puluh onta. Banyak itu tak, duitnya banyak. Banyak banar mun kita duitakan wahini ta. Nabi tu manjujur, tapi Nabi jujur ni dasar bapala. Bapala ni nang jurang hapuk pada gumbili ta. Istilahnya ta nang manjujur tu luar biasa kaya itu nah. Mana bungas, mana sugih, solehah, akhlak baik, bapala, bujuran bapala kaya itu nah. Bujuran bapala manjujur. Mun nang kakaya kita ni banyak nang kada bapala dijujur. Ya Allah. Banyak nang kada bapala kaya itu nah. Babaya artinya anu apa ya? Babaya artinya muha haja pina artinya malawanakan, kalakuan kada baik. Nah, itu kada bapala dijujur nintu. Kada bapala, makanya disuruh Nabi mencari nang karena agama, nang karena akhlaknya. Akhirnya bejadian, kawin sudah baginda Nabi. Ketika sudah kawin di sini ibu-ibu sekalian, nah ini pelajaran penting gasan buhan pian. Khadijah itu sampai baucap, "Ketika aku sudah kawin dengan Nabi Muhammad, aku tidak pernah memikirkan bagaimana caranya aku bahagia. Tapi yang aku pikirkan, bagaimana caranya supaya Muhammad bahagia." Itu nang dalam hati Siti Khadijah. Dan itu terbukti saat bagaimana Nabi mulai menjalani rumah tangga dengan Khadijah. Nabi itu kaina suatu saat akan berkhalwat ke Gua Hira. Parak umur 40 lo, Nabi itu mulai menyendiri, menyaurangan. Umur Khadijah kan sudah 55-an saat itu. Nabi izin untuk naik ke atas Gua Hira. Mun wahini sejam lah naik ke atas tuh. Betangga wahini sudah sejam. Di atasnya ada Gua Hira di Jabal Nur di Mekah. Apalagi bahari itu lah, kayak apa naik tangganya kadada. Risiko banar itu, maka tinggi. Wahini aja sejam naik, kita mulai bawah tuh melihat orang di atas nang kayak korek api ganalnya. Naik Rasulullah di situ. Setiap saat Khadijah itu memperhatikan hari apa aku harus maantari perbekalan ke atas Gua Hira. Bayangkan ya, umur sidin tuh sudah tuha, 55-an, maatari Nabi naik ke atas. Risiko itu, mun yang gugur, bamatian. Tapi Khadijah kada mikirakan itu. Yang dipikirkan Khadijah, kayak apa caranya lakiku perbekalannya jangan sampai habis. Kayak apa caranya lakiku supaya sidin di atas sana kada memikirkan makanan, khusus untuk beribadah aja. Itu Sayyidah Khadijah. Perhatian banar wan laki. Sampai pada puncaknya malam 17 Ramadan, Nabi didatangi oleh malaikat Jibril. Nabi diberikan wahyu oleh malaikat Jibril. Jibril menyampaikan wahyu dari Allah. Nabi tu turun dari Gua Hira bulik ke rumah, getar awak. Getar Nabi nah, bedapat Jibril. Tu Nabi itulah bedapat Jibril menggetar. Jaka kita mati langsung. Nah, getar Nabi. Sampai ke rumah Nabi, Nabi dibukai lawang oleh Siti Khadijah. Batakon lah Siti Khadijah, "Kanapa, kanapa?" Kada. Sidin tahu bahwa laki ini kada nyaman rasa. Biarkan dulu laki naik ke rumah. Sampai Nabi baucap, "Zammiluni, zammiluni, salimuti aku, salimuti aku." Khadijah paham, salimuti. Duduk di higa kepala Nabi, dipusuti. Sampai Nabi tu tenang, rileks, Nabi tu damai sudah. Hanyar Khadijah batakon, "Kanapa pian? Ulun yakin pian ni orang baik. Kada mungkin Allah menyia-nyiakan pian. Kada mungkin Allah akan menyakiti pian. Pian orang baik. Coba pang kisahakan apa nang terjadi." Hanyar Nabi itu bakisah. Coba pian lihat ya binian eh. Ini akhlak nang luar biasa yang belum tentu bibinian tu bisa kaitu wan laki. Nang kebanyakan kan kada kaitu. Mun melihat laki pina muha masam naik ke rumah, napa? Muha pina kaitu. Jauh lalu handak tatawa naik ke rumah, masam muha. Ada orang tu paham mun muha laki tu uyuh, berarti di luar inya bamasalah. Kan kaitu. Inya bulik ke rumah ingin menenangkan diri, harusnya kaya kaitu. Jadi bini, oh, lakiku ni bamasalah berarti di luar nih. Aja dulu, ranayakan ha dulu. Ulahakan inya teh. Kan kaitu. Apa kasukaan laki? Oh, laki ini artinya kasukaannya macam-macam. Tawari. Pian handak minum napa? Anu handak tihah, kupiah, susu isah. Handak mana? Handak tihah, kupiah, susu isah. Aku janya laki susu isah aja. Tawari, nah laki katuju teh hangat sudah, ulahakan teh hangat. Duduk di higa sambil dipusuti, nah pusuti. Nya laki tu damai karena tulang rusuk inya ada di higa. Damai inya. Pusuti bangaman. Malihat muha laki tu pina baubah, sudah ceria, hanyar surung pertanyaan. Kaya apa pian tadi di jalan? Napa nang terjadi lawan pian? Kaitu urang jadi bini. Han, pertanyaan ulun, pian kaitulah lawan laki? Kan mangaku ai sidin kada jar sidin. Puasa kada boleh berdusta. Kada jar sidin. Nang kabanyakan kita tu napa bila melihat laki pina bamasalah, malah nya bini menambahi masalah pulang. Napa jar nya bini, naik ka rumah muha pina masam nih jar. Ini pasti kada baulihan bacari ini jar. Iih, janya laki, Allah Ta'ala kada mentakdirkan hari ini barajaki. Han, ya am to jar. Bisi laki bubungulan pang jar. Laki sambati bubungulan. Kasian laki disambati bungul. Mantipuk bungul ka muha laki. Aku janya laki handaknya yang ai artinya membawa duit banyak ke rumah. Cuma Allah mentakdirkan kadada, ya apa. Laki ini bajualan es, Bu ai. Jualan es, harinya hujan. Ya Allah, jiak, jiak hujan. Ada kisah daras hujannya. Siapa nang batukar es hari hujan? Kadada. Maka bini pamamaian banar. Jar bini artinya kada bulih naik ka rumah bila kadada membawa duit 300 ribu. Sedangkan laki es payuannya tiga. 5 ribu sauting, 15 ribu ai. Janya laki jauhnya lagi angkanya. Nah, itu binian nang kada baik nang kaya itu. Makanya bibinian nang baik itu bibinian nang bisa mengerti lawan keadaan laki. Itu binian nang baik. Kaya Khadijah tuh, ngerti banar sidin. Nya lalakian ni, Bu ai, bila dimengerti, bila dihargai, nya tambah sayang lawan pian. Nya kaya itu rumusnya. Makanya pian mun handak disayang laki itu kada usah tulak ka dukun. Bapa tulak ka dukun, bapipinta macam-macam. Kada usah. Bila handak disayang laki, paham-paham lawan laki, mangarti-ngarti lawan laki. Jangan jua pahamnya tu baputing. Jangan. Mau ai guru ai kami paham, mun gininya banyak. Ini haja lah patokannya hidup tu. Kada mau, bila seorang jadi bini harus paham lawan laki kaitu. Kada kawa guru ai jar. Laki gin kada paham wan aku. Nah, tu luputnya binian salahah tu kaitu pang. Mun urang solehah pasti paham lawan laki. Coba balajar, Bu ai, hidup itu jadi bibinian nang mangarti wan keadaan laki. Karena kan kita tuh handak berumah tangga, artinya kita sama-sama dalam rumah tangga. Jangan jadi bini memaksakan kehendak saurang, jangan. Jangan. Laki itu belum tentu barajaki nang kaya laki urang. Apalagi sawat laki saurang dibandingkan dengan laki orang lain, hancur hati laki. Hancur, hancur lebur. Ada kisah ai, gamuk. Hancur lebur tu gamuk. Hancur lebur, gamuk berkeping-keping. Sakit hati laki. Laki dibandingkan lawan urang. Bah jar, aku kada pang lah jar mun pina mamuji banar. Tuh, mun tetangga sebelah tuh abahnya si Ano tuh. Jauh lalu lawan pian ngini. Tuh urang sebelah tuh bisa cari duit saurang, ngapa tapalaki nang kaya ini. Itu pian sawat bini baucap nang kaya itu, itu harga diri laki tuh seakan-akan dilincai oleh bini. Katulahan binian nang kaya itu. Bah, ada kada binian kaya itu? Banyak. Adanya ada lagi pang, banyak. Laki dibanding-bandingkan. Jadi, jangan dibandingakan. Coba jua tanding, kaya apa rasanya mun pian dibandingkan dengan wanita lain. Sakit hati kada? Sakit hati tu pang. Aku, jarnya laki, jarnya laki mapandir wan bini, kada pang manyambati ikam, jarnya laki. Mun bini si anu tu jar kada kisah ai jar. Hiih, nang ininya ini, nang kaininya kaini, hapuk tu pang jar. Ayo, kayapa parasaan sorang jua? Nah, kaya itu tuh, kayapa laki tu dilincai harga dirinya mun bini kada paham. Jadi balajar, Bu ai, jadi binian nang paham, balajar. Balajar bagamat, apalagi saban bulan maamalkan manakib Siti Khadijah. Jangan wani wan laki. Nini iya haja pang, hee, bagus maamalkan manakib Siti Khadijah saban bulan, baik ai. Tapi kalakuan sidin ditiru. Ini mun sudah tanggal 11 Ramadan, ya Allah, status hibak di WA. Berkat haul sidin, memperingati haul sidin. Cuma di rumah wan laki pamamaian. Nah, kada dapat berkah Siti Khadijah balum ngintu. Balajar, Bu ai, paham wan keadaan laki lah, mangarti-ngarti pian. Apalagi laki itu kada urang sugih, duit dipapadaakan napa. Duit tu bilang seadanya banar, jangan pian manuntut balabihan lawan laki. Sian laki. Ini handak hari raya nih, lakian ni minik, Bu ai, kapalanya. Kami para lelaki ni rela tidak memakai baju baru asal istri dan anak-anak kami berbaju baru. Itu perjuangan para lelaki. Kalian tidak pernah merasa jadi lelaki karena kalian bibini. Ini handak hari raya ni laki tu minik kepala. Bini handak baju hanyar, anak handak baju hanyar. Lapah. Kita ni sudah jadi abah. Hari ini kita mengerti kaya apa rasanya jadi abah. Dulu kita jadi anak. Kita batakun wan abah kita, "Bah, pian kada nukar baju hanyar kah?" "Kada," jar abah. "Baju nang ada gin kawa ai dipakai gasan ari raya." Sakalinya duitnya gasan siapa? Nukarakan anak-anak sidin lawan bini sidin. Abahnya kada babaju hanyar, asal bini lawan anak babaju hanyar. Kaitu lalakian. Jadi sebenarnya lalakian ini kapan sih menikmati hidup? Dilahirkan ke dunia hanya untuk membahagiakan orang lain. Hampir-hampir lalakian tuh kada pernah bahagia dengan dirinya sendiri. Bacari duit gasan bini, bacari duit gasan anak. Han, oh ya, apa inya menikmati duitnya? Dede. Kena lapah-lapah mati lakian tuh. Kena bininya imbah ditinggal mati balaki. Kaitu pang lalakian ni kasian, sian lalakian tu kawa ai. Minik pian kapalanya handak hari raya. Nah, mun pian baisi laki nang ekonominya ala kadarnya, ayolah mengerti wan keadaan. Ingati papatah Arab, "Laisal aid liman labisal jadid, innamal aid liman ta'atuh tazid." Tidaklah hari raya itu orang nang babaju saraba hanyar. Kada itu hari raya. Tapi hari raya itu orang yang taatnya semakin bertambah dan meningkat. Itu hari raya. Biar pakai baju hanyar, amun bamaksiat, kada hari raya ngarannya. Nah, jadi hari raya tu lain baju hanyar. Jadi mun laki kawa nukarakan, alhamdulillah. Mun laki kada nukarakan, kada ai. Sabar ai. Baju nang ada ja di lamari dipuruk, napa? Banyak haja lo kok susunannya di lamari tu ah. Nah, poja hari raya nang tahun tadi dipuruk pulang hari raya tahun ini. Kada wajib jua ha baju hanyar tu. Nang iyanya menutup aurat. Itu nang iyanya biar baju hanyar. Mun nang kada cukup kainnya. Kada cukup kainnya, kada talah orang jahit. Nah, belajar, Bu ai, mangarti lah. Apalagi pian, jangan sampai pian jadi bini memaksakan kehendak pian. Aku kada mau tahu. Pokoknya harus kaini. Pokoknya pian jadi laki ulun harus kaini. Jangan kaya kaitu. Luku laki kada kawa jangkau ya, Pak. Ini banyak, Bu ai, lakian itu tersiksa gara-gara bininya. Makanya lakian tuh di akhir zaman banyak binasa, jar Nabi. Banyak binasa di akhir zaman gara-gara salah satu faktornya gara-gara bininya. Bininya memaksakan kehendak, akhirnya laki itu jadi pikiran. Sampai lakinya tuh, Bu ai, rela behutang-hutang ke mana-mana. Behutang sini, behutang sana, behutang situ, tutupi sini, beluang sana, tutupi sini, beluang situ. Hidupnya laki itu penuh dengan hutang gara-gara bininya menuntut macam-macam. Bila pian jar kada kawa memenuhi keinginan ulun, ceraikan ulun wahini jua. Bagus tapi bini kaya itu. Hei, itu bibinian kada baik, kata. Binian kada baik. Kalau pian kada kawa kayak ini, ceraikan ulun. Masih banyak lelaki lain yang menanti kehadiran ulun. Wih, muha. Muha bener kayak itu. Sombongnya di hadapan laki lah, minta ampun. Jangan bapandir gitu, Bu. Kalau kok laki artinya bujuran sakit hati, tu pian ketulahan sudah minta. Nah, makanya hati-hati bener lah jadi bibini. Nah, dengarlah talinga binian. Nah. Jangan pina nunggut-nunggut kayak itu aja. Dipikirakan sambil bulik ke rumah tuh dipikirakan, ini lakiku, ini imamku, ini kunci surgaku, di sini aku wajib memahami sidin, di sini aku wajib mengerti sidin, kayak itu lah. Dangari talinga nah baik-baik nah. Nah, kada hanya nang di sini pang, semua para pemirsa yang menonton lewat YouTube Mas Streaming sabarataan nih, atau lewat YouTube Abang Santri kah nang mendangar nih, mana kah artinya? Mun sudah balaki, laki itu dimuliakan, dihormati. Sabungul-bungulnya laki, kunci surga pian. Bujuran tak? Sabungul-bungulnya laki, kunci surga tanya. Apalagi laki itu pintar, alim pulang artinya. Soleh laki, makinnya itu tah. Turuti Siti Khadijah, turuti, turuti. Nah, apa? Mana nang tatawa-tawa. Jangan wani buai wan laki, kasihan laki, kasihan. Ulun suah tatamu bibinian buai, nang manyasah laki pakai parang panjang. Bujuran. Bakalahi mulai di rumah nyam bini manyasah sampai ka laki itu bukah ka rumah urang. Sasah pakai parang panjang. Dalam hati ulun nih saku pacang basarakan nih nenek, pacang becerai. Sakalinya kada. Buliknya laki ke rumah. Saking artinya cintanya lawan bini kaytu nah. Walaupun disasah pakai parang panjang, laki itu bulik. Alhamdulillah kada lawas betianan nyam bini. Imbah disasah pakai parang panjang tadi. Tapi itu nah nang kada baiknya itu nah, nang menyakiti laki itu nah. Saat laki itu disasah pakai parang panjang, apa perasaan laki? Terhina bener itu, apalagi sampai laki itu berlindung ke rumah orang, minta perlindungan di rumah orang, kan orang lain akhirnya tahu kelakuan seorang dalam rumah tangga. Harusnya seorang di dalam rumah tangga itu orang kada boleh tahu apa isi rumah tangga kita, orang kada boleh tahu harusnya. Ini mulai di rumah pang pakai parang panjang, apa bukah lakinya ka halaman situ sampai naik ke rumah orang. Alhamdulillah pang kawa dirukunakan. Cuma jangan nang kayak itu tuh nah. Pian talalu muntungan gin wan laki kada baik. Lakian tuh bisa muyak, tahu lah. Muyak inya. Naik ke rumah dimamai, kada bulik dicarii. Datang dimamai, bulik, kada bulik dicarii. Muyak laki, dimuntungi tarus. Kada kawa ai, sabar ai janya laki. Jurang jaka bacari bini lain, ikam baasa pamamai, kada kawa janya laki, aku terlalu cinta dengannya. Dimamai, beredai laki. Sakitnya pang hati laki dimamai tarus. Jangan kayak itu bulah wan laki, jangan, kasihan laki itu disayangi, sayangi bujur-bujur. Nah, mana kisahnya lagi? Nah, kayak itu tuh sosok Siti Khadijah tuh, lawan laki itu bisa benar. Makanya Nabi tuh sayang benar wan sidin. Sampai kacicintaan Nabi wan Siti Khadijah itu, Nabi kada pernah memadukan Siti Khadijah. Kada pernah, karena cinta Nabi khusus hanya untuk Khadijah. Nabi tuh kawin banyak bisi bini, imbah Khadijah kadada lagi. Imbah itu Nabi tuh baucap pulang, "Laqad ruziktu hubbaha fa ana uhibbu man yuhibbuha." Aku diberi Tuhan cinta lawan Khadijah dan aku cinta lawan urang nang cinta dengan Khadijah. Saking Nabi itu cintanya. Bahkan Nabi itu jar bila sidin tulak ke Makkah, mulai Madinah nih datang ke Makkah. Tuh kena sidin singgah dulu di makam Siti Khadijah, ziarah. Kena bila dari Makkah handak bulik ke Madinah, ziarah pulang. Setiap Nabi tulak ke Makkah, Nabi pasti mailangi makomnya Siti Khadijah. Pasti. Dan Nabi tu rancak menyambat-nyambat kebaikan Siti Khadijah. Bahkan di hadapan bini nang lain disambat Nabi. Khadijah tuh urangnya nang kaya ini, nang kaya ini, nang kaya ini, sampai Aisyah tuh cemburu, Bu ai. Uma, jar Aisyah, orang Khadijah disambat. Kada kawa, jar Nabi, Khadijah tuh kadada tandingannya. Orang lain berataan kafir, kada percaya wan aku, Khadijah pendahuluan beiman wan aku. Orang lain acuh lawan aku, Khadijah nang memperhatikan dan menolongi aku. Bini-bini nang lain kan belum ada. Bini-bini nang lain tuh ada ketika Nabi sudah artinya jadi nabi dan sukses. Khadijah nang mulai awal itu. Makanya kadada, jar Nabi, tandingannya lawan Khadijah nih, kadada. Aisyah cemburu. Nah, itu pang binian nih. Binian nih orang mati jadi cemburui. Apalagi nang hidup. Khadijah tuh kan di liang lahat disambat Nabi, cemburu Aisyah. Apalagi binian wadah kita mungkinnya ai. Sawat laki itu nyambat arwah biniku, arwah biniku, arwah biniku to, arwah biniku to, arwah biniku to. Jarnya laki nih, arwah biniku to. Mau tasambat kaya itu hadapan bini anom, bah, langsung masam muha nang anom. Nang tuha haja kah nang dipuji, jar. Nang anom diapai? Kaya itu binian nih bisa kada wajar kaya itu cemburunya. Nya ada nang bibinian nang overthinking, nang balabihan, cemburu tuh balabihan. Padahal laki itu kadada apa-apa ai, cuman kaya pandangan inya laki ini kaya handak mangijil kalakuan. Sarik lawan lakinya, ada binian kaya itu overthinking, overthinking. Sampai orang mati dicemburui. Ya kaya itu pang udah, makanya hati itu bagamatan membaiki binian ai. Banyak binian ai kita nih hati bisi penyakit. Apalagi bubuhan pian tuh banyak banar penyakitnya. Buhan binian nih hati banyak penyakit. Karena binian nih pada dasarnya kurang agama, kurang akal. Allah maulahakan, Bu ai. Itu takdir buhan pian sudah, kada kawa pian ngalahakan kami. Ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. Kami ini tetap ai manang pada buhan pian. Kada kawa pian ngalahakan kami, tak bisa. Kada bisa pian ngalahakan kami ini bisa, karena pian ditakdirkan agamanya kurang, akalnya kurang. Nah, itu sudah. Kada kawa ai. Kecuali Khadijah, Khadijah tuh sempurna. Kalau bibinian secara umum agamanya kurang. Apa kurangnya agama bibinian? Sebulan itu sumbahyang pasti kurang. Kalau lalakian 150 waktu, binian mungkin ada yang 140, ada yang berapa? Ada yang 100 waktu, berarti 10 hari haidnya. Nah, itu tuh kurang ngarannya dalam urusan agama. Ramadan lakian full 30, binian kadang 23. Ada nang 24, ada nang 25 ulihan Ramadan. Kan kaya itu tuh. Itu ngarannya kurang dalam urusan agama. Ada nang kurang dalam urusan akal. Buktinya persaksian bibinian itu mun sorangan kada diterima dalam agama. Saksi nikah tuh kan dua orang laki-laki. Amun saksi nikah seikung lalakian, seikung binian, nikahnya kada sah. Karena saksinya kada cukup. Bibinian itu dua ikung hanyar manyamai seikung lakian. Kaya itu sudah takdirnya, kada kawa ai. Nah, jadi lalakian nih pulang nih. Kita nih harap maklum bila bini itu di rumah pina bamambai, pina muntungan, pina abut haja, maklumi, inya kurang akal. Kada tahu ai. Dasar kaya itu bacaannya kaya apa? Aku kada maada-ada, kada. Dimaklumi aja. Coba lah, coba pian handak buktiakan binian tuh kurang akal lah. Buktiakan ya. Imbah bamamai hanyar sadar. Tuh kaya itu tak. Bamamai, mamamai laki. Muyak jangan aja. Ini, ini, ini. Bamamai tarus kaya itu. Kena bila sudah muyak, muntungnya ni uyuh, baranai, tu kena anu, "Oh, yang makanan," jar. Maka imbah mamamai lawan laki. Amun handak bamamai tu sakakali pang bamamai. Ini kada imbah tuntung bamamai. "Ayo, makanan kada?" jar. "Ayo, duduk sini nah," jar. Jarnya laki aku koler, "Ah, lakasi," jar. Mulai tu handak manarik-narik anu tu. Han, coba pian pikirakan. Tadi manyariki, nini imbah tu model kaya mambaiki, model kaya apa, itu tanda bahwa artinya akal tu dasar kada tapi sampai kaya itu nah. Kan ya Allah. Ada nang baistighfar imbah tuntung bamamai. Coba urang tuh bapikir, handak bamamai itu bapikir, ini lakiku, ini lakiku, maapa aku bamamai nang kaya ini? Harusnya kan kaya itu, ini kada. Bamamai dulu, kena tuntung hanyar babaik-baik pulang. Banyak banar nang kaya itu ta. Makanya lalakian nih senjata paling ampuh menghadapi bibinian tuh banyaki baranai. Jangan dilawani, karena kata-kata perempuan itu memiliki gerombolan. Jadi ada tentara di belakangnya. Satu kata yang ia keluarkan itu masih menyimpan 1000 tentara di belakangnya. Jadi kalau satu kata binian tuh menyambat wan kita, kita jawabi, 1000 kata akan keluar menyusul berikutnya. Binian memang kaya itu sudah. Jadi cara kita paling ampuh itu menghadapi baranai. Tapi nang lucu lakian ai, nang lucu nih. Baya kita baranai, inya amuk jua. Amuk jua. Jadi jarnya laki, anu, tarusakan ha ikam bamamai. Aku handak balajar jadi Syekh Abdurrahman Bajal Haban. Nang di Tarim tu, nang di Hadramaut, nang diangkat jadi wali, sidin itu amalannya hanya dimamai ulih bini. Tapi kada bisa jawab, bila bininya bamamai, ranai sidin. Jawab kada, aku ja nya laki handak kaya Abdurrahman Bajal Haban. Bamamai ha pian, aku baranai ja dangarakan. Baranai laki dangari. Dijawabi ja. Coba jawabi. Urang mau aku bamamai-mamai itu dijawabi. Nangapa minta jawabi? Saraba salah, amun kami jawabi kada baampih-ampih. Kada dijawabi, amuk jua. Nah, itu kan lucu ngarannya. Itu menandakan kurang akal. Ada orang tuh bila bamamai, urang kada jawabi. Kan harusnya, oh, anu, tahan banar sidin ni lah maarit kada menjawabi. Harusnya kan bapikir tuh kaya itu. Untung aku bisi laki nang kaya ini. Ini kada, jawabi kada aja. Aku sarik mun kada dijawabi aja. Han, lucunya dijawabi makin tambah sarik. Jadi maunya kalian tuh apa sih? Aku heran deh sama kalian. Iya, maunya tuh apa kaya itu nah. Badiam salah, bapandir salah. Kan, aduh, lapah eh. Jaka bavideo call tuh lah, dua laki bini, nyamini rahatan bamamai. Aku ja nya laki badiam haja nah mandangari jar. Kada bulih badiam, bila kada manjawab, ku mati, ku blok sakali. Nomor HP laki diblok, napa pahabaran? Ya Allah, sian laki. Kada kawa ai, sabar ai lakian lah. Tabalujur tadapat bini nang kaya itu. Anu, tarima ai. Simpanan berharga. Itu pacang maulah kita tinggi derajat di hadapan Allah. Mbah bujuran jadi wali pian. Barapa banyak akhir zaman ni urang jadi wali gara-gara dimamai bini. Ya itu pang sudah. Arit ai. Sabar ai. Cuman kada barataan lakian bulah kawa maarit, nyatakan ta. Kada barataan lakian kawa maarit. Ada jua lakian tu nang mauk bila dimamai. Akhirnya inya mencari ketenangan. Banyak lakian nang kaya itu. Cuma inya kada sabar tadi. Tuhuk dijanya aku dimamai. Muyak kada aku nang kaya ini, harga diriku diinjak-injak. Akhirnya manjablay saban malam. Karena jablay kada bisa mamamai inya. Jablay malah mamusuti. Menenangakan. Jablay aja menjablay inya saban malam. Bamamai inya bini, "Ka warung jablay pulang kah?" jar. "Sarahku ai," jar nya laki. Kan kada ada ketenangan lagi ta di rumah tangga gara-garanya bini kada bisa wan laki. Hen, bu, makanya bila handak balaki itu, bu ai, bisa-bisa lah bapikir-pikir, jangan tambah pokok awak wara ganal handak balaki. Bapikir imbah balaki itu ada tanggung jawab kaya itu nah. Ya Allah. Jangan laki haja jua dituntut. Urang jadi laki itu harus bisa aja mangayomi bini. Mun nang diayomi bamamai tarus mah, ba. Harus bisa dong saling paham memahami. Nah, dintu. Ya, mana lagi nang dikisahakan? Saikit lagi nah. Parak jam 11. Balum lagi. Ini makanan kada aja jua. Nah, kemudian Sayyidah Khadijah ini beliau mendapatkan keistimewaan yang sangat-sangat luar biasa. Dengan baginda Nabi kawa haja sidin melahirkan anam ikung anak. 40 tahun dikawini Nabi, kawa baanak anam ikung. Jaka binian kita saku tu leh, Kada diberiakan dokter lagi ta. Siti Khadijah kawa anam ikung, itu hebatnya sidin. Hebatnya sidin. Terus beliau diberikan keistimewaan saat akan wafat, Allah mengirim salam dengan beliau. Datang malaikat Jibril menyampaikan salam kepada Nabi bahwa Allah nitip salam dengan Siti Khadijah. Ayo pian untungnya dapat salam dari Allah. Sampai Khadijah itu dibawakan anggur dari surga. Belum lagi orangnya masuk surga, sudah dibawakan makanan surga. Jadi bahari pernah ada tuan guru tamimpi makan dalam surga. Tamimpi aja, tamimpi makan di dalam surga. Ketika inya bangun guring, semuaan makanan di dunia nang inya lihat maulah inya muntah. Makan jurang ini muntah, makan jurang ini muntah, sampai 40 hari inya tidak pernah merasa lapar, tidak pernah merasa haus. Gara-garanya tamimpi ja makan dalam surga. Ini nang nyaman ini di penghujung Sya'ban tamimpi ini. Jadi Ramadan kada babukaan, kada basahur lagi, kanyang aja. Itu pernah dulu ada ulama seperti itu. Itu hanyar tamimpi itulah, 40 hari kanyangnya. Apalagi lamun makan bujuran makanan dari surga, kayak apa rasanya itu? Sebelum wafat dimakani anggur dari surga. Kemudian Khadijah wafat. Ketika beliau wafat, dimandikan, dikafankan, dikuburkan, tidak disolatkan. Karena saat itu belum ada syariat menyolatkan jenazah, belum ada. Nabi langsung nang turun ke liang lahat. Nabi nang menyambut jenazah Sayyidah Khadijah, Nabi nang maandak ke liang lahat. Dan ini tidak pernah dilakukan oleh Nabi kepada bini-bini sidin nang lain, kada pernah. Lawan bini nang tadahulu, lawan Mariatul Qibtiyah kan matinya tadahulu pada Nabi. Kadada Nabi kaya itu. Tapi dengan Khadijah, Nabi langsung nang turun ke liang lahat. Itu pertanda apa? Khadijah itu lebih di mata baginda Nabi. Jadi pian lamunnya handak disayang oleh laki, ya turuti Khadijah. Bisa-bisa lawan laki. Jangan lawan laki tu menentang gawian, menyanyangit, mahual, memaksakan kehendak, jangan kaya itu. Coba belajar menjadi Khadijah yang sekarang. Khadijah yang dulu dengan baginda Nabi sudah wafat. Ayo munculkan Khadijah-Khadijah baru. Saban bulan baca manakib supaya jadi Khadijah-Khadijah baru di era modern ini. Lalu kemudian Nabi menutup liang lahat Sayyidah Khadijah, diratakan tanahnya, dan baginda Nabi selalu berziarah ke tempatnya Sayyidah Khadijah, mengenang akan jasanya Sayyidah Khadijah. Maka salah satu jahat adab urang nang datang ka Makkah, apabila datang ka Makkah tidak ziarah ke makam Siti Khadijah, itu termasuk jahat adab, kada baik adab ngarannya. Dikuburkan Sayyidah Khadijah di Ma'la, kampungnya itu namanya Hajun, jar urang Arab Hujun. Hujun, kampung Hujun. Di situlah lokasi pemakaman Sayyidah Khadijah, berdekatan dengan kakeknya Nabi, juga ada anaknya Nabi di situ. Juga ada makamnya Ibnu Hajar Al-Haitami di parak makam Siti Khadijah tah. Kemudian ada di luarnya, ada beparakan kotak itu makamnya Sayyid Muhammad Al-Maliki dan ulama-ulama yang lain. Bahkan ulama Indonesia pun banyak jua di situ, Imam Nawawi Al-Bantani, Kiai Maimun Zubair, Guru Fadlan Martapura, itu di Ma'la andakannya. Makam Siti Khadijah tu beparakan, parak dengan makam itu ada makam Ibnu Hajar Al-Haitami, nang ahli fikih. Kalau Ibnu Hajar Al-Asqalani itu ahli hadis, itu di Mesir makamnya. Kalau Al-Haitami itu di Makkah. Ini unik bae kisahnya. Ini paampihan lah, biasanya ampihan lah. Ibnu Hajar Al-Haitami itu, Bu ai, urangnya susah, miskin. Tapi alim banar. Wali, tapi kada sugih. Karena sidin mahandaki kada sugih. Sidin nang kada handak sugih kaitu. Lalu baisi bini. Mbah itu nya bini ini suatu saat handak jua kalo lah refreshing kah jar urang, hiburan. Tulaklah nyam bini ini ke pamandian air panas. Tulak. Sakali sampai di tempat pamandian itu, kada dibulihakan urang masuk. Ujar urang kada bulih masuk karena lokasi pamandian ini sudah dibooking oleh bini tuan guru lain. Siapa bini tuan guru lain? Bininya Imam Romli. Imam Romli itu saletengan dengan Imam Ibnu Hajar. Tapi Imam Romli ini sugih. Tuan guru alim sugih. Ada Ibnu Hajar alim, tuan guru susah. Ujar tukang jaga, kada bulih masuk karena tempat ini dibooking dengan harga 25 real. Sedangkan bini Ibnu Hajar bisi duit 5 real haja. Kada kawa ai. Bulik ka rumah sangit wan laki. Dasar nyaman jadi urang sugih jua ja. Urang sugih tu nyaman ja. Napa jar Ibnu Hajar? Ulun kada kawa handak mandi di situ karena tempatnya sudah dibooking oleh bini Imam Romli, kawan pian tu nah jar. Itunya sugih jar. Nya jadi tuan guru tapi sugih. Ada pian ya kaka ini nasib jar. Jadi Ibnu Hajar, jaga pamuntungan, jangan nang kaya itu. Aku tu bukan kada handak sugih, bukan kada kawa sugih, akunya nang kada handak sugih. Ah, jar nyam bini, dasar kada kawa jua sugih toh. Jar Ibnu Hajar, sini ikam nah, ikam handak malihat. Cibuk jar sidin banyu Zamzam. Cibuk ai banyu Zamzam, pakai timba. Cibukan pertama banyu Zamzam itu satimbaan hibak jadi amas. Cibuk pulang jar sidin. Cibuk pulang. Nang kadua hibak lawan amas. Cibuk pulang. Nang katiga hibak lawan amas. Napa jar sidin nah? Amas kada? Eh, jar nyam bini. Amas. Aku, jar Ibnu Hajar, jaka aku handak sugih, kucibuk hari-hari sugih am. Aku kada handak. Anu lah, jar nyam bini, kawa lah diambil nang dalam gayung ngini? Ujar Ibnu Hajar, bila ikam maambil, kuceraikan ikam sekarang jua. Ikam milih amas, milih aku. Berat pilihan leh. Tu mun katiganya leh, jar nyam bini. Mun dua haja pang kuambil, jar. Da, jar nya laki. Bila ikam maambil amas, kuceraikan. Amun sagayung haja pang? Biar sagayung, tetap ikam kuceraiakan. Ikam milih siapa? Milih dunia yang berbentuk emas atau milih akhirat bersama aku? Nah, jar nyam bini. Mun aku milih amas, kahilangan wali nang kakaini. Lapah cariannya nang kaini nih. Mun aku artinya milih wali nang kaini, maarit pang hidup, susah. Ayu ha, jar nyam bini, ulun milih pian haja gin. Ulun kada penting amas tiga gayung kah, ampat gayung, 10 gayung, yang penting ulun hidup bersama pian sampai ke akhirat. Akhirnya bininya tetap bersama Ibnu Hajar. Nah, tu bini Ibnu Hajar. Amun binian wadah kita, ada harapan nang itu tuh. Jarnya laki, milih amas kah, milih aku kah? Aku lebih baik memilih amas. Mun mencari laki nang kaya pian tu, dua gin dapat ai. Ih, muha, muha, muha banar. La ilaha illallah. Nah, itu tuh kisah orang bahari lah. Nah, Ibnu Hajar tuh parak makom Siti Khadijah situ, kubur sidin. Nah, akhirnya Siti Khadijah tadi wafat pada tanggal 11 Ramadan lah, 3 tahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Nah, jadi kita maambil kisah Siti Khadijah ini paling utama pelajarannya gasan bibinian. Kaya apa caranya jadi wanita yang solehah nang kaya Siti Khadijah. Nah, itu nang disampaiakan. Ampihan lah dah. Makanan kada kawa jua. Aku nginum kada kawa jua. Nah, basangkalan ai rakungan ni nah, cuman kada kawa nginum tadi, kada kawa. Jadi pesan ulun terakhir, ayolah jadikan diri pian sebagai Khadijah-Khadijah modern. Nah, imbah itu anu puasa jaga baik-baik, jangan maladum. Jangan sampai pecah. Gunakan kesempatan terakhir ini baik-baik untuk baca Quran dan menambah amal-amal soleh.